Bekuzinkumbulo ezihle zodwa ngoShongwe namhlanje. UShongwe uhlathululwe njengomuntu obekanethando, athanda ukuhleka, aphiwe ngokukhuthaza abantu begodu awenza ngefanelo umsebenzi wakhe, awalandela namabhudango akhe. Udadewabo uthi uShongwe bekafana nokuthi umntwanakhe njengombana belethule ezandleni zakhe nje. Uthi hlangana nezinye izinto uShongwe bekamkhuthaza ngazo kukuthi uyakwazi ukutlola begodu utlola kuhle. Uthi yena bekangamthatheli ehloko, kanti uthi kungakho athethe isiqundo sokuthi amhloniphe begodu amkhumbule ngokumtlolela ikondlo efishazana. You can remember her and only that she's gone. Or you can cherish her memory and let it live on. You can cry and close your mind, be empty and turn your back, or you can do what she'd want. Smile, open your eyes, love, and go on. Abalingani bakwaShongwe ngokomsebenzi bakhulume ngazwi linye, bagandelela indaba yethando likaShongwe nokuthanda ukuhleka. uLebo Sihobela womvumi uthi akakholwa ukuthi ugidinge ilanga lamabeletho likaShongwe kokugcina nonyaka nje, kodwana uthi uthokoza ukuthi babe nemfihlela buhle zimnandi. UShongwe ubhubhe aneminyaka ema-35, kanti uzokubulunga ngoMgqibelo eDiepkloof eSoweto. Lala uphumule Shongwe Mntimanze. Nginguphindile Msiza wendaba ze-SABC e-Auckland Park eJohannesburg.